Sangpi Jina Engtipi Keso ka-pangji det ajok Jina Engtipi asopi atum pen kerap kachohang po. Lakhain koirapli Deopani MAC constituency ke parlopon bomulang so atur kimi diary from adung het. Pitor terona rong amikar divipen tiso achor Sangpi Jina Engtipi ke damtang aningkan surihini ing koirahini aningkan pen. Gallbladder tumor akiso kacholong lok ajok Golaghat Civil Hospital Lapen Difu Medical College Hospital along amsi Chilangdamlo Lapen Phongni an operation ponlo operation det apit non anta kimimi det angthek avidera jok si kelang thuji aphan chainong bibo longli anta chijor thailo lasi Sangpi Jina Engtipi asopi lapen akorti atum kerap si Kilang PG Aphan KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Local MAC Sorbon Kumar Tilenga MLA Dr. Numol Mumin Anparta Kiong Dung Kithekiding Aphan Ning Kimipen Nangrab Dumvek Tha Pusi Chuningri Padopon Kisodet Atuma Hemton account number 742-801-001-8939 IFC code PUNBORRVAGB PhonePe 60038351104 Lahen Road News Desk Report Public TV Karbi Anglong Nang aso kota na do se ke nang dampe Organ solution sini angke kan ke tom an do ni nang ke angke nang nang ni mena ba pan pon sakte atau nang atas pon tak do angke nang kan ke tom so dat ang bong ken badak local MAC pan ini kerap kachohang mate nang kong ria tom bang angke nong nang ke badak local MAC dapat aparta kalau yang dong makan yang dokter tuliram dong na dapat local MLA lalu nomor momen dong apa opini kita sini di atom itu mah so angke dia masuk itu lah dan kenapa itu lah Kardom minimum ke desmati sopi nilirong lake atum kumis beniza. Ni pai keso ningkan ke thom anpeng kang lo lasmina li to maphan la bangso akiso li to ngocing hon doktor turam rong hang aphan kachuning di dia phalsi na li to maphan ke ha. itu ke opisi itu lah Keso abang ke operation ningkan operation lati phini operation elo la bangso operation dia ta phisa me apok ardo amme ke do son si keso ki kru
la pen la bang so pok jong si so bisi lo pute apuar lo sitame so po apuar ting re sedangkan ikut hospital long si sedang nam kilang cheng la ke golaghat civil hospital adun thu la ke dipu medical college along si operation lo la da operation tang det pen ke dimapur civil dimapur referral hospital long pon lo la pen det ke golaghat nursing home ta pon thu lo ako bokajan hop hospital long ta pon thu lo itu cek ke kopi lo plan la an hospital pon estame akiso bangke asap o kusita ki meang thek long le lo itu bimar bang kopi lo plan akiso bemar bangke ajat sita ajat ale kuri sita me abemar bangke klangkle kalau operation kopi bimar kopi doktor dan plan kon ke hokon ke operation hutke first operation na bangke gallbladder lo la pen second na bangke tumor se operation pon lalu kita operation tadi itu operation masih along ke dokter la sonita difusi operation tadi itu operation kan ini ang section kalong kon ke dokter difu operation pen ahon ke thek diplok jok pen sami pinya ni anta ke meang thek bangke thek pon long le la nanti lah pongi itu operation kan ada dong tidak ko anda ipon Nili tum la phong mi operation det pen nili tum ka chi sap ateng puke lak trok ne ke dam tang lo nanti nanti saya malong komando dulu nili hemalong ke nili mu la pen nili payam chol lo yang masih terdo yang do iya kalau so kalau jadi nanti itu kecilan siapa local emisi tapi apa saja dan local MLE dan dia masuk pandang itu itu sih sebelum kapasitas pon kan itu kondom la ke la puelo je nili tum se ke lang di an se tame ke lang lo iki edat e hem edit elong le lang an se tame nili tum chu pa doi lo la pen puriar tum an se tame nang rap lo la sia phong ge ong ke lang li tum se tame ke rap ji phan ke aja kong kom hek ason lo la si non nili ka chuning ri kang tum ke nili tum aphani ke rai tum local MSc local MLA la pen nili tum ka ching hon doctor tu de ram aphan se tame nili hin pen ka chuning ri lo je nili tum aphan la bang so ke so ni lang bek ji aphan si alang li tum han se tame nili chuning ri lo nili hin pen ke do ila alang li ke alo so ka pre le ramasi alang ka pre chi do nona da ki do ke nili tum basically bahini la pen nili pa chal Dera bang pen hili ke korti heche ron lo korti tilo. Keni like ahem abing si hem tage dolo. sudah dapat nanti kita keputusan sekal kontak Kesu dera puthak alang ni than piklar alam ke la puhan lo. Je kan ke thomra idengan lo alang kesu. Prang ke parison se ku bang ke an su kesu lo sitala an se ke kali mala. Parison det pena dang ke alang li chukloyon trok adang thun ipin. Alang li barpi barsu sami adim pena malo. Ike alang li tum kalana bang kabi pen pinang duk dolo. Jikro ke dang hinibe dang bong si kelar woi lo alang li long. Ane la hai ke sapha ka du kabi po anta kelar woi lo alang tum duk pig lo. La sila soa ki duk ang bong pen alang li nona ki su ki lisi phansi. Mo pen alang tum ki so bang pen la asopi kachuni ri ake theke dinga tum an sami kelang non ji phansi ni li akorti dang ta chuni ri dolo.